ТӀаьхьарчу 6 шарчохь дуьххьара толлуш ду Нохчийчохь тӀамера вадарца доьзна бехктакхаман гӀуллакх. Бехке вийриг Гучиев Зелимха ву. Мангал-беттан 6-чохь Соьлжа-ГӀалин гарнизонан тӀеман кхелехь листира цуьнан гӀуллакх. Хиллачун латтамаш билггал девзаш дац. Украинерчу тӀаме ваха дуьхьалваларца доьзна хила тарло иза. Хьалхо оццу Соьлжа-ГӀаларчу кхело 10 денна чохь а яккха хан кхайкхира тӀеман комендатуран белхахочун Мусаев Ӏелан леррина тӀедилларш кхочушдан метте командировке ваха реза ца хиларна. Мусаевн кхел Украине ваха реза ца хиларца доьзна ю аьлла билггал дуьйцуш дац цуьнан гӀуллакхехь. Нохчийн дакъошна юкъахь саботаж ю бохуш, Украинан талламо яржийначу информацин тоьшалла деш хила мега Гучиговн, Мусаевн гӀуллакхаш. Цуьнан хаамашца, Шеларчу ницкъахоша шаьш тӀамехь дакъалаца реза ца хилар дӀахьедина, шаьш Оьрсийчу юхадерзор тӀе а диллина. Шайн лаамаш биллина дӀакхайкхораш луьра тӀемаш доьлхучу меттигашка хьийсабо тӀеман дакъойн буьйранаш. Украинан дуьхьал тӀом болийначу дуьххьарлерчу дийношкахь дуьйна Нохчийчоьнан куьйгалхочо иттаннаш эзарнашкахь республикера эскархой тӀаме баха кийча бу бохуш дӀахьедарш дора. Цхьа хан яьлча хиира регионера баханчу эскархойн терахь цхьа 2000 бен ца хилар. Цул совнаха царна юкъахь бу лаамхой шайх олурш, хьехорш республикерчу Ӏедало жигара гулбеш бу ерриг Оьрсийчуьра. Цу тӀе гучуделира лаамхой олучарлахь луьра зуламаш дарна кхел йина, набахтехь хан такха езаш болу нах хилар. Бакъонаш ларъярхоша дуккхаза а хаийтира Ӏедалхоша нуьцкъа тӀаме бахийтархьама Нохчийчуьра божарий лечкъош хилар. Уьш цига баха реза ца хилахь, харц бехктакхаман гӀуллакхаш кхолларца кхерамаш туьйсу царна. Вай фонд ассоциацино дӀахьедира Украинерчу тӀаме хьежорах кӀелхьарбийла гӀерташ Нохчийчоьнан бахархошкара кхочу кхайкхамаш алсам буьйлу бохуш. Ницкъ тӀемаш доьлхучу метте хьийсинчарлахь хаабелла Кадыровн критикин гергара нах, бехкала баханарш, ницкъахой, хьаькамаш. Бакъонаш ларъярхочо Янгулбаев Абубакара Кавказ.Реалица динчу къамелехь дагадаийтира, Украинерчу тӀамехь дакъалаца Нохчийчуьра хӀора кӀирнахь лаххара а 200 лаамхо вахийта Кадыровс Оьрсийчоьнан президентан Путин Владимирна хьалха бина тӀелацам хилар. Цунах лаьцна ша Кадыровс дӀахьедира оханан баттахь. Янгулбаевн хаамашца, 120 сов Нохчийчуьра вахархо вийна тӀамехь. Республикан Ӏедало официалехь исс ницкъахо вер бен тӀелаьцна дац.